Don't forget to smile. Just enjoy it and look good. Cha chreid mi gu bheil e idir glamorous bhon an taobh a-staigh. Tha e glamorous dha daoine aig nach eil fhios air dè tha dol air adhart bhon an taobh a-muigh. Saoilidh mi gu bheil e gu math unstable. Tha cuid ag ràdh nach e taghadh a th' ann a bhith nad neach-ealain, tha thu a' gabhail ris a' ghift no ga dhiùltadh. Fad a beatha tha Sandra Mhoireach air cliù a thogail dhi fhèin air feadh an t-saoghail, a' brosnachadh ìomhaigh Alba ann an dòigh ùr, eadar-dhealaichte is co-aimsireil. Cha bhi Sandra dìreach a' gabhail ris a' ghift, ach ga greimeachadh le dà làimh. Tha mi a' smaoineachadh, duine sam bith a tha co-cheangailte ri obair cruthachaidh, no obair ealanta, thig brosnachadh às a h-uile h-àite, chan eil diofar 's dòcha far am bi thu, ann a bhith nach bi thu a' smaoineachadh air rudan, thig iad a-steach na tha, dìreach mar a tha na smuaintean agad a' falbh às an tighinn. Tha do shùil, tha e mar gum biodh e developad le ùine. Agus chan urrainn dhut, tha e fìor mar gun tòisich thu ag ionnsachadh, 's dòcha, pìos ceòl, no ag ionnsachadh piàno no rud dhen t-seòrsa sin. Feumaidh tu ùine a chur an sàs ann, mus fàs thu nas fheàrr. Na 10,000 uair a thìde a dh'fheumas tu cur an sàs ann an obair sam bith, mus fàs thu math dha-rìribh. Agus tha, nuair a bhios tu a' peantadh no rud dhen t-seòrsa sin, 's dòcha gum bi thu ag obair air grunn pheantaidhean, chan e idir aon dhealbh gun crìochnaich thu e. 'S caomh leamsa a bhith ag obair air rud agus an uair sin rudan eile agam cuideachd. Agus 's ann air uairean ruigidh tu àm air a chanas tu riut fhèin, uill, chan eil fhios agam dè an còrr a nì mi. Feumaidh tu ùine a thoirt dhut fhèin a' falbh bhon an rud sin. Agus an uair sin 's dòcha gun tig thu air ais aige agus canaidh tu riut fhèin, ò, a-nis tha fhios agam dè nì mi. Tè ealain sam bith, 's e mar gum biodh, tha e mar teaghlach, na pìosan air a bheil thu ag obair agus, ach tha mi a' smaoineachadh ma reiceas tu na pìosan dha boireannaich às an aon inntinn riut fhèin, tha mi a' smaoineachadh, can reic mi feadhainn, reic mi pìosan dha boireannach à Ameireagaidh, agus bu chaomh leatha, bha ceangal mòr aice ri Alba agus cùisean eachdraidh agus rudan dhen t-seòrsa sin, 's tha mi a' smaoineachadh, bha mi gu math dòigheil na rudan a chreic rithe, is gu robh sinn às an aon inntinn. Ach cha bu chaomh leam an toirt seachad dha cuideigin nach robh san inntinn sin. Ged 's ann san stiùidio a tha Sandra a' tighinn beò, chan fhaigh i mòran cothrom ann gun a bhith na tè gnothaich dhìcheallach. Chan ann tric san latha an-diugh a lorgas tu dreuchd gun a bhith an sàs ann an obair pàipeir air choreigin. Ma tha thu ag obair dhut fhèin, tha gnìomhachas, tha co-cheangailte ris an obair. Feumaidh a h-uile duine againn bhith beò a dhèanamh, agus feumaidh tu dèanamh a-mach ciamar a tha thu a' dol a dhèanamh do bhith beò, agus a bheil margaid ann airson rud a tha thu a' creic. Tha tòrr a bharrachd gnìomhachas co-cheangailte ris an obair na th' ann do dh'obair cruthachadh. Chan e sin ach pìos beag, 's tha mi a' smaoineachadh tòrr de dhaoine, gu h-àraid ma tha iad co-cheangailte ri, ma tha iad air an tarraing gu bhith ag obair ann am fasan, agus tha iad a' smaoineachadh gu bheil e glamorous agus gu bheil e glamorous na obair, na chuid obair. Chan eil tòrr de dhaoine a' gabhail a-steach na th' ann de chuid gnìomhachas co-cheangailte ris an obair agus cho duilich 's a tha e do bhith beò a dhèanamh às. Bho chionn 30 bliadhna nuair a thòisich mise ag obair, 's ann dìreach le beul gu beul, 's ann a bha an obair a' tighinn. An aon duine a' coimhead trusgan air cuideigin eile, faighneachd dhaibh càit an d' fhuair e, agus an uair sin thòisich daoine ag ionnsachadh, bha iad ag ionnsachadh gun robh, or cluinntinn gun robh aodach sònraichte agam. Tha mi a' smaoineachadh, an fheadhainn a tha mi a' lorgachadh a-mach, 's e boireannaich 's dòcha eadar-nàiseanta a tha 's dòcha gu bheil iad co-cheangailte ri Alba ann an dòigh air choreigin, no gun robh sinnsearachd co-cheangailte ri Alba, agus gu bheil iad a' coimhead ri Alba mar àite air choreigin ris a bheil iad airson iad fhèin a cheangal. Agus gum biodh daoine a tha airson, chan e idir can aodach can fasanta a tha daoine 's iad a' falbh, ach rudan 's dòcha a bhiodh daoine airson a chumail mar heirloom no legacy no rud dhen t-seòrsa sin. Agus 's caomh leamsa haute couture, sin rud a gheibh thu anns an Fhraing, na rudan as daoire 's na rudan as fheàrr a tha a' gabhail ceannach. Agus sin mar gum biodh na rudan as bu chaomh leamsa a bhith a' dèanamh. Chan eil beatha neach-ealain cinnteach aig àm sam bith, agus le staid an economy an-diugh a' bualadh air a h-uile duine, tha cùisean nas duilghe buileach. A dh'aindeoin gach duilgheadas, tha Sandra a' cumail ris. Bha mi a' bruidhinn air sin an latha roimhe mu dheidhinn resilience. Agus mura h-eil thu resilient ann an obair ealain gu h-àraid, no fasan, you've had it. Feumaidh tu inntinn agad fìor mar iarann. Airson tha an uabhas ann a tha a' feuch dol às an rathad ort. An-còmhnaidh, latha gu latha gu latha, tha thu mar gum biodh tu a' lorg rudan a tha, feumaidh tu rudan a chur a-mach às an rathad. Agus tha tòrr de rudan math a' tighinn nam measg, ach an dèidh sin feumaidh tu, tha iad air a bhith dèiligeadh ri daoine, dèiligeadh le airgead, dèiligeadh le ag obair air 's dòcha fuaigheal rudeigin nach eil a' dol leat, agus rudan a tha gad dhèanamh uabhasach frustrated, agus cuideachd, nuair a tha thu ag obair ann an obair 's dòcha leat fhèin, agus tha e gu math aonranach, uaireannan 's dòcha gun tèid thu ann an eadar mar gum biodh slump, agus thig na rudan sin gu nàdarrach nad bheatha. Chan eil sinn mar machinery, tha thu a' preasadh switch, 's tha thu an aon rud a h-uile latha. Nuair a dh'èireas tu às do mhadainn, 's dòcha gu bheil thu a' faireachdainn gu math. Nuair a dh'èireas tu às do mhadainn, 's dòcha gu bheil thu a' faireachdainn mì-chàilear. Ach bha mi a' leughadh mu dheidhinn resilience a bha seo, agus ag innse dhomh mu dheidhinn dè dhèanadh tu nam biodh tu ann an slump, faireachdainn trom. Agus bha e ag ràdh gum bu chòir dhut can an-còmhnaidh a bhith rudan a bhith timcheall ort a rinn, a thug dhut toileachas agus a bha mar gum biodh successful. Agus airson sin rudan ris a bheil thu a' sealltainn a tha a' dol a-steach nad inntinn agus an uair sin toirt dhut triomaid, no toirt dhut togail inntinn. No, 's dòcha, thèid mi sìos dhan a' bhùth ann an Inbhir Nis, bha mi ag ràdh, oh, well, you know, 's dòcha balg agam tì, 's thèid mi air ais, 's bidh mi air mo dhòigh. Agus tha a h-uile latha eadar-dhealaichte, 's math gu bheil. A dh'aindeoin na tha a' seasamh às an rathad oirre, tha Sandra a' leantainn gu dlùth ris an abairt a chanas nach urrainn do neach-ealain fàilligeadh, oir 's e urram a th' ann a bhith nad leithid. Saoilidh mi gun caomh leam a bhith saor, airson 's bith dè tha mi a' dol a dhèanamh, gum faod mi cantainn rium fhìn, well, ma tha mi airson a dhol a Lunnainn a-màireach, chan eil càil gam chumail air ais. No tha mi, agus tha mi a' smaoineachadh gur e saor, bhith saor às an obair. Agus ged a tha, tha e duilich dèanamh do bheòshlaint am measg a bhith saor, ach saoilidh mi gu bheil tarraing nàdarrach ann an duine a bhios an sàs ann an rudan as caomh leis. 'S caomh leam an t-aodach leis a bheil mi ag obair. 'S caomh leam na dathan a bhios timcheall orm nuair a tha mi ag obair. Tha sin a' toirt toileachas mòr dhomh. Agus ged nach biodh iad air an dèanamh de dh'aodach fhèin, 's caomh leam na h-aodaichean, Agus 's cuimhn' leam can obair ghrìs, 's cuimhn' leam bhith a' coimhead ri obair ghrìs, obair làimh, agus 's cuimhn' leam na tools, 's cuimhn' leam siosaran, 's cuimhn' leam prìnichean, snàthadan, pionnaichean, 's cuimhn' leam a h-uile càil dhen t-seòrsa. Agus tha mi agam air toy box agad, leis a h-uile càil dhen t-seòrsa sin. An t-aodach, an t-aodach animal print a tha seo. 'S an uair sin, an t-aodach Inca inspired chiffon air a' chùl. Tha thu ga dhèanamh air sgàth gu bheil e a' còrdadh riut. Agus ma thig airgead ri linn, tha sin glè mhath. Cha chreid mi gum bithinn ag iarraidh càil eile a bharrachd taobh a-muigh obair ealain. Ged a bhiodh peantadh a bh' ann, no dh'fheumainn a bhith an sàs ann an obair ealain. Ach cha bhithinn ag iarraidh complete change idir, idir. Tha mi a' ciallachadh nach eil e cruaidh, nach eil e, tha e gu math frustrating aig àm gu àm, agus tha mi agam an dùil mar bradan a' dol suas an abhainn, swimming against the tide, mar gun canadh tu. Ach, an dèidh sin, nuair a chì thu gu bheil an-dràsta a-rithist, chì thu solas bheag agus gu bheil rudan a' tachairt. Uill, ach tha mi a' smaoineachadh feumaidh tu bhith dìreach làidir air a shon. Bha motto aig fear. I am, I can, agus I will. Agus sin, tha sin mar gum biodh e a' toirt dhut brosnachadh airson cumail air adhart. Tha mar gum biodh rud a bha iad ag ràdh aig àm a' chogaidh, keep calm and carry on.